Israelmei nunc, Ravguangc rui aniu khang suaihiam tiilou e. Suaihiam gayna tiilou ding the. Katuang zauzian paan khou ruina mi tuang suaihiam hei tiiloumei tuang e. Aniu neihlana Ravguangc ta thuanc kuna lungh khang kalam mpeyna nai the. Ravguangc rui aniu khang suaihiam tiilou pumei hei kasing sa ke tui the. Aniu chak ngam thui dat mak khe. Ravguangc rui bumaengh tuang suaihiam aniu khang tiilou e. Aniu khang puat suaihiam tiilou e. Kaisamh tiilou e. Syandui ramdui, kage naimei tuang suaihiammei tiilou ding e. Ningting pumtan ni tiilou. Aniu khang kage naimei tuang suaihiam hei kadaw chamei khou tei ni tii guang e. Mi tuang kadaw chamei khou ruina aniu khang gaymei azuh laatow e. Ningting, taanv mpeyna khang laatow nuhmei hei nai the. Nang khang akhang Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei kiu, talent, kaipat ni tiilou tuang, nac nunc ni tiilou tuang, aniu khang kaikhunc Ravguangc rui suaihiam tiilou tuang. Church hei ni nang khang tiilou the. Nam hei ni nang khang akhang tiilou ding the so. Aniu ruina zaeng kuay e tu the. Thauna bammei thingbang, rana bammei khouringh khouna, nruai thau ruai, munpuang, suaihiammei kazak gayna Ravguangc rui tiilou the. Mi khang ta aniu thuanc kuna, neihlana lungh khang hei kage nai the. Mi tuang suaihiam nang ai laatowmei ganv khou, nang Ravguangc ta thuanc kumei le kazauh lana, kata kalumna, mi tuang suaihiam khang zaeng ruina neihlana bam de. Suaihiam nang khang tiiloumei ta, nang ai ningkungna, ningthuklou lana, thow swlou bam de. Bible khou aniu zauc e tu the, Esau tuang pary khou thu, kamei rui kakhang tiiloumei tuang suaihiam ti hei thow swlou mak ge twmei hei hylou the. Ibrimei 12 tuang, 16 khou rui 17 tei aniu zauc key tu the. Nangniw lungcmaanv lungcmouna akhatni ravchaptat mak nga, Esau rui napkua akhatna khang katuang nareymei dam zuanc tu kanmei tei kum mak khang ramh thay o twna Bible khou hylouna nai. Nang khang tiiloumei tuang suaihiam tei, nang dam tei, Pu Ravguangc ruina katuang zauzian paan rui tiiloumei tuang suaihiam ti hei ningthukna, sw amaan mak khang sw nina de, sw o twmei hei Bible ruina hylouna aniu meic guayna khang naina bam de. Pu Ravguangc ruina pu nunc khang, kaikhunc khou kapy akhat swna lungc diu khang, head swna lungc diu khang nuhlou the. Pu nunc guayna ruina kaikhunc khou tei kapy swchuina, swthayna, Ravguangc ta thuanc kuna, mi tuang kaikhunc khou tei lungh khang kage nai the. Pui nunc khang Ravguangc rui suaihiam tiiloumei kiu, nzianlou thaymei, kadanlou thaymei tuang suaihiam ni tiilou ding the sa. Akhaeng saekmei, ningting pumtan, gaymei qualities azuh hei Ravguangc ruina tiilou the. Chabuan nunc guayna khang pumtan, taanc ngammei tuang passion, interest, kaganv hei tiilou the. Ravguangc ta thuanc kuna, mi tuang kakum kaganv hei, ningting pumtan hei singsw chuina sin khang kage nai ding the. Meic guayna khang Ravguangc ruina suaihiam hei tiilou the. Talent, kaipat azuh ni tiilou e. Potential, taanc ngammei Ravguangc ruina tiilou tuang. Aniu khang thow ni tiilou dat di e. Khristianmei nunc khang gaychamv dinc diu khang, mi tuang thow gaymei hei tiilou e, nthukmei tuang taanv dai hei nsilou la the. Gaymei tuang taanv mpeyna tiilou the, kaikhunc khou nang khang taanv tiilou the. Church khou nang khang taanv gaymei tiilou the. Nang tuang nam khou ta kailuangc khou tei taanv gaymei tiilou the. Government tuang taanv government ruina tiilou the. NGOs ruina, private ruina, company zu guay ruina nang khang meic baih baihmei theilayna taanv hei ni tiilou ding the cho. Mi tuang taanv zu guay hei Ravguangc tuang suaihiam thena. Mi hei nang taanc suina taanc bam de. Ravguangc ta thuanc kuna nang tuang talent, ningting, pumtan hei piuna sinswlouna bam de cho twmei hei aniu thay khang kena the. Mi tuang suaihiam Ravguangc rui tiiloumei hei responsibilities anei tuang thau le kazauhna guang e. Anei tuang thau na ramh mak ge suaihiam laatowmei ganv khou hei nthiammei twmei ni guang de. Nang thau athau thu mi tuang suaihiam laatowmei ganv khou hei mi hei Ravguangc hym khang zaeng ruina piu suina piuloumei hei nang thau the, athau the. Mi tuang suaihiam tei hei laganv dat khang, sw kasilou khang, Seitaan ruina taanv mpeyna taanv tuang, nthiam tuang. Mi khou tei aniu ramh thayna lungh khang kage nai the. Seitaan ruina Adam le Eve ta Eden Garden, Eden pikuan khou lungc a bammei ganv khou tei nthiam kan e. Ravguangc rui thu latdanv tiilou tuang, kalat piu o twna salou tuang. Gay kamei tuang Eden Garden, Eden pikuan khou tei taanv tana lungc tho. Akhatni mi guay ni tei zauc suina, ngaek suina, ngaeng a lungc tho twna salou tuang. Kummei tiki Eve ruina paap taanc kan the. Seitaan ruina nthiam kan the. Kanei khang suaihiam tiiloumei na hei di gaymei tuang neihlamei tei laganv kan the twmei Bible khou hylouna nai e. Nang ai asei Ravguangc tuang suaihiam laatowna bammei khou hei Seitaan rui thu mi ti hei mpeyna khang lani mak khe. Nang tuang suaihiam ti hei zauclou lana kamei mama thena, akhang tiiloumei tuang suaihiam tei zauc lana Seitaan thu mpeyna mama the. Mi tei sw kasi khang, laganv dat khang twmei hei katuang taanv the. Nthiammei ruina mi khou tei taanv sw the. Nang ta ata nthiam the. Ravchaptatna lungh mak khang nthiam thena. Joseph ta Potiphar kai khou tei guang lana Egypt kalumhmei tuang ganv khou tei meipui khat ruina, Potiphar now ruina nthiam kan e. Simei tuang, alatmei tuang taanv ta ni khang tei nthiammei tuang ganv khou tei Joseph rui thu Ravguangc rui kata zay kau thaloumei, suaihiamloumei tei nthukna laa lana mi tuang nthiammei khou tei meic keylou mak khe, ri ngammei tuang panty khou tei lungc kan the. Kummei ganv khou tei Ravguangc rui kata zay kau kukhit kukhit meic daihmei tiswlou kamei tei aniu Bible khou how tow e. Nang rui ni, ai rui ni, aniu khang tiiloumei tuang suaihiam tei aniu thow swlou mak ge tu the. Suaihiam tei Seitaan ruina how dat nuh tuang, Seitaan rui laganv dat nuh tuang, sw kasi dat nuh tuang. Kummei zaeng rui suaihiam tei how dat kan mak khang, sw kasi dat mak khang, amaan dat mak khang, nang ai gaek suina gaek khang kage nai tuang di the. Suaihiam laatowmei ganv khou daih riu sw thau nuh di e. Seitaan rui mi ta lungning hei tii palou nuh. Ravguangc khou ruina ravchaptat mak khang duna Seitaan ruina aniu ti hei maansei na ta zay du talou nuh. Heikumna suaihiam khou tei nganglou lana lungc nuh e. Ravguangc khou nganglou ta lana, Ravguangc khou rui duna tatna lungc nuhmei tuang nai tuang, ramh thayna lungc mak ge tu the. Kummei zaeng rui suaihiam laatowmei ganv khou hei ntak nrak a lungh khang ge nai the. Ning thuklou, ning kuklou, thuklou kunglouna lungh khang kage nai the. Heikumna Ravguangc ta thuanc kuna suaihiam laatowmei ganv khou hei lungh khang e. Aniu mi tuang suaihiam laatowmei tuang ganv khou hei suaihiam ta ning thuklou, Gak chuyna gak khang kage nai the. Mi kiu thu kummei tuang thiak khou aniu ta nina, Ravguangc khou huayneymei, Ravguangc ta thuanc kumei, Ravguangc ganv thuina khou nganglou tan tanna lungmei twmei hei nthukmei nai the. Heikumna tiiloumei tuang suaihiam ti hei, nang khang tiiloumei hei, nang ta suaihiamloumei hei, meic ganv khat ta nang rui suaihiamlou di khang, meic ganv khat khang suaihiammei mei sw di khang Ravguangc rui suaihiamlou tuang thena. Heikumhmei zaeng khou mi tuang suaihiam ti hei aniu ning thungcloulouna, kandihmei khang, kaikhunmei khang, church khang, Ravguangc hym khang zaeng ruina suaihiammei nunc akhat sw lana lungmei twmei hei aniu tuang thau the. Mi khang zaeng tw rui Ravguangc rui nang khaloumei sw diu. Akhatni nang khang suaihiam tiiloumei tei gak chuyna, sin chuyna, silana lungmei mei tu swlou diu twmei hei salou nimei tuang the. Ravguangc rui nang khaloumei sw diu. Thuanc ku the.